Maniitsup Kujataani nunaqarfiit Atammik Napasorlu imminnut ungasinngillat. Taamaakkaluartorli ukiut ingerlanerini ineriartornerat assigiinngissimaqaat. Atammik 217-it missaanni ullumikkut inoqarpoq. Nuummullu qaninnerummat siulliullugu umiarsuaaqqamut ilaalluta tikipparput. Killiffik massakkut eqqarsaatigissaanni nunaqarfimmi peroriartorneq imaluunniit ineriartorneq arriippallaarujussuartut uanga isigisarpara. Arlaatigut sukkanerulaartumik aningaasaliiffigineqartartuugaluarutta immaqa tassami kommunitta aningaasaqassussaa eqqarsaatigissaanni ilaatigut mikivallaangajammat immaqa tunisittaratta. Taamaalilluni ilaatigut pilersaarutaasinnaasaraluartut ilaatigut arlalipparujorujussuit nunaqqatigiit aamma piumasaqartartagaalugit qanoq pissarsiarinngitsoortarpugut ukiumi ukiumi taamaakkajuttorujussuuvoq. Ajoraluartumik taama taannartaa miserrutigisinnaanngilara. Assersuuteqarsinnaavit soorlu qanoq suut? Tassa aqquserngit iluarsaanneqarsinnaaneri annertoorujussuarmik pisaraluarpagut. Taavalu aamma massakkut nunaqarfitsinni takuneqarsinnaasut arlalippassuit tassa selvbyggehusit sanajupput. Taavalu tassa taakkuulluni imaat nammineerluni illuliat. Taavalu maani kangiatungitsinni sanaartorneqarlutik. Tamakkorpassuit massakkut aqqusinertarfeqanngitsut, taamaalilluni ilaatigut aqqulliortorujussuusariaqassallutik. Pingaartumik ukiuunerani malunnartarami sermeqartillugu taamaalilluni taakkua. Atammik aalisarnermik piniarnermillu inuussutissarsiuteqarfiuvoq. Aalisakkanut tunitsiveqarpoq. Tunitsivillu taanna Napasormiunit aamma maanna tunitsivigineqartalersimavoq. Aalisakkeriviullu saniatigut atuarfik, pisiniarfik, allaffik, ammerivik suliffigineqarsinnaapputtaaq. Aalisakkerivik nunaqarfimmiunut inuussutissarsiutitut naammannerluni. Soorunami naammattut taaneqarsinnaagunanngikkaluarpoq, kisianni tassa ullumikkut eqqarsaatigalugu ulivinisiorfik eqqatsinniittut soorlu inunnik tallimanik massakkuugunarpoq immaqaluunniit arfinilinnik massakkut maanngaanneersunik sulissoqalernikuuvoq. Taannartaa assut iluaqutaassasutut naatsorsuuppara. Naa ilaatigut maani sulisoqarniarneq uuttungaatigut ajornartorsiuteqartaraluarluta taanna miserrutigineqarsinnaanngilaq arlaatigut immaqa suliffinnik pissarsiorfigisinnaasumik soorlu tappinga eqqarsaatigalugu. Taamaattoq ammaavigineqariartorusarnissarput kissaatiginartorujussuuvoq. Inuusuttut arlallit Atammimmi najugaqarput, 26-nik ukiulik Arnajaraq Zetzen inunnik isumaginnittutut ilinniarsimavoq atuarfimmilu tiimilederitut sulisarluni. Ilinniakkanilu qaffassarusuppaa. Tassa illit Atammimmi najugaqarneq misilittagaqarfigivat taavalu ilinniagaqarsimallutit. Qanoq illit naliliisinnaanerit naapertorlugu, ilinniagaqarneq pingaaruteqarpa Atammimiissagaanni imaluunniit qanoq? Soorunami pingaaruteqarpoq tassa. Suliffissaqartuaannarniaraanni ilinniartariaqarpoq. Qanoq inuusuttut amerlasoorpassuit maani ilinniagaqannginnami taavalu suliffissaaleqisarlutik. Pingaartumik ukiukkut suliffissaaleqinerujussuusarpoq inuusuttunut. Taavami susarpat suliffissaarukkaangami suna aliikkutaasarpa? Inuusuttut ataatsimoorfiat immaqa aliikkutaanerusarput taavalu klubbit allamik suliassaqanngikkunarpoq tassa naluara qanoq issanersoq. Tassa. Taamaattoqarnera illit qanoq nalilertarpiuk? Ilinniaqqusarpakka tassami ilinniarussi suliffissaqarniassaaq qanoq pinerpa. Siunnersuisarpunga. Taavami taamatut Atammimmiilluni najugaqarluni taamatut qanoq nalilertarpiuk piniartuuneq inuussutissarsiutaasariaqarpa imaluunniit illit qanoq isummerfigisarpiuk sunaana inuussutissarsiutaasariaqartoq Atammimmi? Amerlasoorpassuit maani piniartuuneq aalisartuunerlu inuussutissarsiutigivaat. Taava suli pisariaqarpoq immaqa aningaasarsiorniaraanni taava tamanna atorsinnaagaat. Maani suliffissaqarpiaavinnginnami qanoq. Makku suliffiit suli ikippallaarami maani. Ukiakkut klubbertoqartarpoq taavalu aallartinnikuuvoq februarimi inuusuttut ataatsimoortarfiat sapaatikkut, sapaatit tamaasa aamma. Aasaanerani arsaattarfik, massakkut arsaattarfiuvoq pinga. Taava sananeqaqqaarami Assammi arsartarfiusimagaluarpoq. Taava sanasua oqaluttuarnikuugami aamma assammi arsartarfiup tusananikuuvoq. Massakkut arsaattarfiuvoq. Arlaannillu pinnguarfigisarpaa aamma anaalerunneq, noorneq. Arlaannik. Assigiinngitsunik sammisaqarpoq. Tassa imaappa Atammimmi inuusuttut imminnut ataqatigiinnera taanna immaqa nuannaalernermik pilersitsisarsimassaaq. Taamatut soorlu. Suu, taama. Nunaqarfissi qeqqaniippoq timersortarfeerarujussuaq. Taanna atorluarneqartarpa? Ilaana assut pingaartumik massakkut feriarfiup nalaaniikkami tassa matoqqagallartarput taamatut atuarfeqarfiup ataatungaani ingerlagami. Immikkut atorniarneqartinnani matoqqagallartarami. Tassa ukiup kaajallakkiartornerani sapaatip akunnera ulluit tamarluinnaqqissaamik atorneqartartoq nalunngilara. Timersorfigineqarluni, klubberfigineqarluni imaluunniit arlaannik sammisaqartitsiviulluni ingerlajuartuartarpoq. Inuusuttunut tamanna qanoq sunniuteqarpa? Isumaqarpunga iluaqutaasorujussuaq maani taamatut sammisassaqartitsinermut tungaatigut timersorfigineqartarpoq. Assigiinngitsuninngaanniit. Ukiorpassuarni Atammimmi najugaqarsimasut nunaqarfitsik ungakkiussimasarpaat, Deborah Poulsen ima oqarpoq. Tassami inunngorfigigakku ungageqaara, naak ukiualuit qimassimasimagaluarlugu uteqqikkama ingallugu ungagileriaannarpara. Tassa aasarisseruttorpoq massakkut. Maani susoqartarpa aasakkut? Tassa aasat kingulliit pingaartumik uagut angalarpiarunnaarnitsinni aallakaallaraangamik pingaartumik upernaleqqaarnerani aasarneranut soorlu oqartarneratut weekendini usoruusaarnartaqaaq. Qanga meeraagallaratta angallataanikoorujussuugatta asimiittuarnikuulluta upernalaannguaq aallaartarluta. Tamakku maqaasigisaqaagut. Tassa aamma samaniittut maluginiarpara ima eqqaavissuaq pujortoq. Qanoq innuttaasuulluni taanna misinnartarpa? Uagut tamattaqqassuma tungaaniikkatta assut malunnartarpoq. Pingaartumik taqqavanngaanngualeraangat errortaqarluni pingaartumik eqqussuigasuarnartartorujussuuvoq igalaallu matuupallallugit. Ilaatigut naamajuminaattartorujussuuvoq. Kissaatiginartaraluarporlu illoqarfiup qeqqaniippallaarani immaqa kangisinnerusumut inissinneqarnissaa. Tamanna arlaatigut innuttaasuninngaanniit aamma massuaatigineqartarpa? Suu, maluginiartarpara taamatut massuasoq. Deborah Poulsenip angutaa Pavia Poulsen Atammimmi utoqqaanersaavoq. Inuuninilu tamaat Atammimmi najugaqarsimavoq. Taanna ukioq suna inunngorsimanersoq aperaarput. 1923 pikani Sorsorfiup inaani juumuuisimavara Kerta. Kertaasimavoq ajoqinnguaq Hjalmarsi nulia. Sisimiormiussaaq. Tassaniillugu inuussimavunga. Pavia Poulsenip kissaatiginerugaluarpaa nunaqarfitsik Nuummut qaninnerummat Nuup Kommunianut atalersinneqarnissaa. Silaannaallu allanngoriartornera malugineqarpaa inuusunnerugallaramigooq Atammiup eqqaa sikusarsimagaluarmat. Atammimiuuvutit illit. Atammimiutut naliliissaguit maani nunaqarfissi qanoq ippa najorlugu? Nuannerpoq. Meeraaninniilli peroriartorfigigakku 70-imi qimannikuuarput kisianni 82-imi uternikuuvunga. Taava taama eqqarsaatigalugu allanngoriartornera malunnarpoq. Aamma illut niuerneqartut nutarterfigineqarput. Aalisarneq siuariartorpoq. Piniakkat eqqarsaatigalugit siuariartorfiuvoq. Nutarteriffigineqarnera malinnaaffigaara nuannersorujussuuvoq. Tassa siunissaqartutut nalilerpat? Suu, siunissaqartutut nalilerpara. Ukua eqqarsaatigalugit aamma nunami suliffiusinnaasut soorlu massakkut niaqornani eqqarsaatigigutsigu taanna massakkut ilisimaneqartut seqinnersuusamik piiaasoqarpoq. Taassuma saniatigut aamma allanik suli aatsitassani imaluunniit tamakkuninnga nioqqutigineqarsinnaasunik niaqornani pilipilussuugami suli. nunataak. Massakkut avannaatungaa taamaallaat misissuiffigineqarpoq, kujataatungaa aamma suli annertunerusumik misissuiffigineqanngilaq. Taava taassuma saniatigut imaani aalisakkat. Qangaanerusoq Atammiup matuneqarnissaa siunniunneqarsimagaluarpoq. Niels Poulsen ima oqaluttuarpoq. Taanna matuniarneqarnera kingusissakkut aatsaat atuakkatigut paasivara. Kisianni oqaluttuarneratigut, ukua utoqqartatta oqaluttuartarneratigut paasinikuuarput ilungersuuteqarsimasut. Matuniarneqarsimagaluarmat allaat ilaqutariit illoqarfimmut nutserlugit. Taavalu inuerutitiniarlugu. Taava taanna oqaluttuartoq nassuiaanera malillugu nammineq qallunniannassagaluaruniluunniit tamaaniinerumasimavoq. Tapersersorteqarsimavoq qujanartumik. Tamatuma kingorna taakkua inuerutitaaniarnerigaluaq taamaatikkiartorneqarsimavoq. Massakkullu inuttusiartorluni. Taamanikkut 100 sinneqalaarlutik inoqarput manna. Massakkut soorlu 120 missaaniipput. Nassiuariartorusaarusaarpoq, taamaalluni taasinnaavara. Tassami eqqarput massakkut taaneqarpoq ila aatsitassarpassuarnik eqqaamioqarpugut, taamaattumik nunaqarfipput manna siunissaqarluarpoq, taamatut taasinnaavara. Siumukartuartuarnissaa ilimanarpoq, alliartuinnavittussaallunilu. Atammimmiit avannamut nunaqarfik tulleq tassaavoq Napasoq. Napasoq ullumikkut 104 missaani inoqalersimavoq. Nunaqarfimmi inuussutissarsiutigineqarpoq aalisarneq, piniarneq. Taava atuarfeqarfik ingerlavoq, kommunimi illu sulliveqarpoq. Taavalu ammerineq aallartittarpoq aamma issileraangat, ammerivik unneq. Tassa piniarneq aalisarneq inuussutissarsiutaavoq, taava sumut tunisisarpat? Tassa kanunga tunitsivimut tunisisaraluarput, massakkut aasiit matoqqavoq cykleriorfiup ajutoornera pissutaalluni. Peqartikkaluaqaat aalisakkanik saarulliit. Tassa allatut ajornartumik aalisartartagut. Inuusuttut arlalialuit Napasumi najugaqarput. Angutitaasa ilaat piniartutut aalisartutullu inuussutissarsiuteqarput. Jens Henrik Christiansen 30-nik ukioqarpoq. Aalisartutut piniartutullu inuussutissarsiuteqarpoq. Jens Henrik motorilerisutut ilinniarsimavoq. Napasumiiginnarnissanili nangaanartoqartippaa. Periarfissarsiorlunga nuussinnaavunga. Soorlu aalisakkat taavalu puisit amii, puisit neqii, orsuiluunniit tunisaasinnaanissagaluarpata uagutsinnut ajunngitsumik, taava tassa maanilluni ajunngikkaluarpoq. 1970-ikkut aallartinnerata nalaani Napasoq aalisakkanut tunisassiorfissuaqarsimavoq millionærimit Frede Sørenseniugaluamit pigineqartumik. Taamanikkut inuppassuit kalaallit danskit savalimmiormiullu tikeraartarsimaqaat. 1972-imilu nunarsuarmi naalagaaffiit peqatigiit, tassa FN-ip nalunaarutaa naapertorlugu, Napasup inoqassusaa naapertorlugu nunarsuarmi aningaasarsiorluarnerpaat aappaattut inissinneqarsimavoq. Poul Livesen tamatuma nalaani tunisassiorfiup qalulerisuatut sulivoq. Fabrik nammineerluni kilisaataateqarpoq. Greenlandimi ateqarpoq, Greenland. Taava taanna umiarsuaq taavalu atortussanik fabrikkimut pajuutigaluni usingiariarluni aalisariarluni angalasarpoq. Taavalu ilaatigut kapisinniap nalaani taamanikkut pileruttullarmata ilaanni avannaanut kapisinniartunut pisiortoriartorlutik taamanikkut ajornanngikkallarmata qerititsiviulluni fabrikkiusarpoq. Taava nammineerluni avammut raajarniartarluni. Taava ila ingerlarluarsuinnaqaat. Taama. Taamaammat ukiorpassuit ingerlappaat. Tamanna taamani taamatut pileruttormat Napasormiunut qanoq sunniuteqarpa? Napasormiunut sunniuteqaqaaq. Massakkut fabrikki maqaasinaqaaq eqqaapallalaassagaanni kanna tunitivikasik massakkut allanik pigineqaqattaartualersoq. Nuka Iceinngoraangami, Arctic Fruitinngoraangami massakkut Quiaak Greenlandimut uteqqilluni. Massakkut cykelliorfinnguaq ajorsisorlu suna tamarmi sussaajunnaartaqaaq. Tunitsivissaqanngilagut aalisakkat aalisakkat maneruttorneranni. pujortuleerannguamik massakkut angallateqalernikuulluni sila ajortillugit tunisiartorniarneq naalliunnaqaaq. Taamanikkut fabrikkit tigooraartarpara aalisakkat minnerpaartaaneq raajaninngaanniit suna tamaat tigusinnaasatik ataatsikkut. Savalimmiormiorpassuarnik sulisoqartarpoq. Napasormiut tamarmik sullipput, taamanikkut inuppassuupput. Qallunaallu. Tupinnartumik ulappunnersuaqarpoq. 70-ikkunni Napasut inuttoorujussuuvoq, aalisarfiusorujorujussuuvoq, raajarpassuit, kapisilippassuit, aasami saarullippassuit. Tassa 70-ikkunni pisiniarfitoqqami uannut taanngitsumik ulappussuartarpugut. Atuartut asoorpata ingerlaannaq suliartoqussavaat qalipaajaajartorlutik kikkut sulisinnaasut tamarmik. Taamanikkut allaffimmiugama 70. Napasumi utoqqaat arlaqarput. Ananias Efraimsen Napasup eqqaani nunaqarfiusimasumi Ikerasammiuuvoq. Inuusuttuullunili Napasumut nuuppoq. Ananias Efraimsen ima oqaluttuarpoq. Maannakkut ukiussaarami. Tamaaniittaleqqaagatta ukiulikkaarsuuvoq, issinnikkaarsuulluni aamma apinikkaarsuulluni ukiut kingulliit maannakkut taamani ukiunga aqqusernga tarrinngitsuungajapput. Apinngingajavittalaarni ukiut kingulliit. Imannallu silissinni. Qanngoralaaluunniit sikunngilaq ukioq manna. Siornatigut ikuasorsuaq nalunngilatta. Ukialaagilertikkusarnikuugaluarpoq ukioq manna naamik sikunngilarluni qannguninngilarluni ukioq manna. Tamarmi tassa soorlu aasaanerani. Taamaallaat sinneq pueqqortinnerulaarmat ulinnamut killerpiarpiarpiannguaq kisimi erseqqissoraluinnarluni qaqortilaaraluarpoq. Siornatigut sikunertorsuugami aamma. Allaammi takkua nunarsuup soorlu tamaat avaqqullugu aamma uernikuuvugut ikkuuna. Aamma qorsukku ilummut sikukkut materniarluta. Taamanikkut sikullermik tassami. Salukkaluarpoq kisianni mitaqaqarami nerisassaapput. Saluarussuaannarlutik. Nuannersorpassuarnik atuaqeqqisarpaa Napasoq. Ilaanni oqitsersiuinnaaq piissanagu. Nalataqaarusarnermik. Qananngutikka ajunaarnakku piortuarnik. Aammalu ukunneq marluk. Tassanngaannaq aamma toqunikuullutik tamaani. Ilaquttarparujussuakka tassanngaannarlu pilaarnik. Napasumiitsilluta Naalakkersuisut siulittaasuat Hans Enoksen tikittoq naammattoorparput. Taanna ima meeraanilersaarpoq. Tassa 60-ikkut aallartilaarneranni aataga maani ajoqiunikuugami. Taava maani ilitsorilluarlunga nuannersorujussuarmik meeraanikuuvugut meerarpassuulluta. Puigugassaanngitsumik tassa taamaammat aqqusaartuaannavittarpunga tamaanga. Ullut atoreersimasagut pingaartikkakkit aamma maani. Tassa Napasoq qanga piorsaavissuunikuugaluarpoq saarullippassuaqarallarmat. Tamakku aamma malugisimanikuuigit? Tassa meeraagallaratta maani aalisagarpassuit, saarullippassuit, kapisilippassuit eqqaamalluangaarakkit talittarfikanna ulikkaavilluni kapisilipparujorujussuarnik tulaassuisoqartartoq. Maani inuiaat qeersimaartorsuugamik taamanikkut aamma massakkut suli taamaappoq kisianni aalisakkatigut taanna killiliiginnarpoq tassa. Nuannersumik maani nunaqarfik ingerlalluarnikuuvoq ilami immaqa nunatsinni nunaqarfinni ingerlalluarnerpaavinikuuvoq aningaasarsiornikkut agguaqatigiissitsillugu. Inuiaat qeersimaartorujussuugamik tassa misiginikuuakka maani taamaattut akornanni peroriartorlugit. Siusinnerusukkut tassa inuppassuaqarnikooriarluni massakkut 100 missaannaani sinnerlugit inoqarpoq. Tamanna qanoq nalilertarpiuk? Tassa soorunami nunaqarfinni annerpaamik aalisarneq piniarnerlu inuutissarsiutaapput. Aalisakkat naalagaasorujussuupput nunaqarfiup qanoq inuttussusianut. Kisianni tassa aamma inuusuttut massakkut ilinniagaqarusuttut amerliartuinnaramik aamma maani nunaqarfimmi Napasormiut sumi tamaani siammaqqapput ilinniarsimatut taanna aamma misigilluarsimagunarpaa tassa. Kisianni tassa maani nunaqarfik qularnanngilaq ukiorpassuarni suli napasussaavoq aamma eqeersimaartunik suli inoqarmat. Massakkut killiffik imaat tupigusuutigisaqaara ila allatut oqaatigisariaqanngilaq pavanngarsuarminngaanniit samunga nakkarneq naqqanut. Naqqani qullaqqalaalaarpoq. Aasaritsiarsuaq susoqanngilaq. Taamaallaat tunitsivimmut nuallanut umiarsualiissamaraluarpoq umiarsuarmik tikittoqanngimmat. Neriorsorpaatigut ikkussuivugut piniutitsinni. Naak utaqqilussinnarpugut naammataqaqippagut. Makkulu ulikkaaqqasut aalisagarsuit. Isiginiarneqarnerusariaqaraluarpoq. Qullersaninngaanniit saarulliit oqartoqartarneratut takkukkaluttuinnarput. Aamma takusartakkagut naapertorlugit taamaappoq takkukkiartorput saarulliit. Siunertariuassavarput sapinngisamik innuttaasut tamarmiusut inuutissarsiornikkut periarfissaat ikiorserniarlugit. Maani illoqarfimmi qanoq iliuuseqarniartarpugut innuttaasut suliffeqanngippata imminut pilersorsinnaanissaannik qanoq iliuuseqarnissamik. Aamma isumaqarpunga nunaqarfinni aamma taanna atuuttoq. Periarfissatigut kingullertigut ingammik misissortarparput suliffissaaleqisoqarpat taava taakkua qanoq iliorfigisinnaavagut. Nunaqarfiit namminneq apersorneqartarput qanoq iliorutta sulisinnaanngitsortasi sulilersissinnaavagut, sumut pikkorissarneqartariaqartut. Tassa inuutissarsiutitigut ingerlasinnaanissaat isumaqarpunga isumaginiartuartarlutigu. Taamaammallu takusinnaanngilara imatut inissinniassagutsigu matusiniarnertut imaluunniit inuerutisikkiartuaarnertut. Maniitsup illoqarfittaani aamma nammineerluta misigereerparput inuit aallakaasarput. Inissisimavugut kommunerujussuit marluk akornanni, Nuuk Sisimiullu, suliffeqarfinnik inunillu ilinniarsimasuni ila atorfissaqartitsiuaannartut. Tassa taakku pilerinartuaannartarput ornissallugit. Aamma tassami tupinnanngilaq. Illoqarfitsinni maani misigisarparput aamma nunaqarfinni tupinnanngilaq aamma misigissagunikku inuit illikarpata.